Filipi bung 1. Filipi kawhhran hnen ih Paul cakuat. Khrih Jesuh ih sal a simi Paul le Timote in Khrih Jesuh thawn a pehzom awmi Filipi khua ih Pathian minung a ummi hnenah le nan kawhhran sung ih hruaitu le upa pawl hnenah ca kan lo kuat. Kan Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Paul in an hrangah thla a cam. Nanmah ka lo ruah tinte in ka Pathian parah ka lung a awi. Nan zate hrang thla ka cam tinte in lungawinak thawn thla ka cam. Ziangahtile Thuthang ṭha hnaṭuannak ah hin a thawk pekte ihsin tuihsun tiang nanmah cu i bawm ringringtu nan si. Curuangah nanmah sung ih hnaṭuan ṭha a thawktu Pathian in Khrih Jesuh ih ni a ra thlen tikah cumi cu a ṭuan suak ding tiah ka thei fiang. Nanmah cu ka thinlung sungah nan cam ringring. Nan par ih hi bangtuk thinlung ka neihmi hi nei ding mawi ka si. Ziangahtile atu thawng sung ih ka um lai ah siseh, luat zetin Thuthang ṭha ka ṭanpi ih cuih Thuthang ṭha hngetkhoh sinsin ding ih ka ṭuannak ah siseh, Pathian zaangfahnak ruang ih ka comi ṭuanvo ah hin nan zate in nan tel ringring ve a si. Khrih Jesuh ih zaangfah thinpemnak sungah ziangtlukin ka lo ngai hai timi thudik ka simmi i theihpitu cu Pathian a si. Pakhat le pakhat nan duh awknak cu theihnak dik le thuthleidan thiamnak thawn a ṭhangso vivonak dingah thla ka cam a si. Cutiin nan ṭhang asile a ṭha bikmi kha hril nan thiam ding. Cule Khrih ni ahcun borhhlawhnak le mawhthluknak hmuahhmuah ihsin nan thiangfai ding. Jesuh Khrih lawng ih pek theimi ziaza ṭha taktak cu nan nunnak ah a khat ding ih cumi cu Pathian thangṭhatnak le sunlawinak ah a si ding. Khrih hrangah nung ding. Ka u le ka nau pawl, ka par ih a ra thlengmi thil pawl hi Thuthang ṭha karhzaitertu riangri ah an cang ti hi nan theih dingah ka duh a si. Hi thil ruangah hin siangpahrang inn kilvengtu hmuahhmuah le hitawk ih midang pawl khal in Khrih ih sal ka si ruangah thawng ah in thlak kha an thei ṭheh a si. Cule thawng ka tlaknak hin kan unau tam sawn cu Bawipa an rinsannak a hngetkhohter ih an ral a ṭha sinsin ih ngam zetin thu an sim. Mi ṭhenkhat cun in iksik ruangah le thu el duh pawl an si ruangah Khrih thu cu an sim ngai. Sikhalsehla a hrek cu thinlung tluangtlammi an sinak in Pathian thu an sim. Cu pawl cu duhdawtnak an neih ruangah an sim. Ziangahtile Thuthang ṭha a ṭantu dingah Pathian in ṭuanvo i zem hi an hmu. Mi hrekkhat pawl cu thinlung tluang zetin Khrih thu sim loin anmah hamṭam zawnruahnak thinlung thawn an sim. Thawng ih a um lai ah hin harsatnak betcih vivo uh si, tiin an ruat. Zianghman a poi lo, ka lung a awi zet ko. Thinlung ṭha lo thawn an sim ah siseh, thinlung tluang ih an sim khalah siseh, Khrih thu an sim poh ahcun ka lung a awi thotho ko ding. Ziangahtile nanmah ih thlacamnak le Jesuh Khrih ih Thlarau hnen ihsin a rami bomnak thawngin luatter ka si ding ti ka thei. Ka duh bikmi le ka hngakhlap zetmi cu ṭuanvo ka neihmi hi tuahsuak hram ningla, cule ziangtik caan khalah le A hleice in atu fang hrimhrim ah hin ralṭhatnak thawn khat tahratin ka nun ah siseh, ka thih ah siseh, ka thinlung ka taksa zate thawn Khrih hi upat hmaihngalnak pe thei ningla ti hi a si. Nun timi hi ziangso a si? Kei ka hrangah cun nun cu Khrih a si. Curuangah thih khalle a hlawk sinsin. Sikhalsehla nungin thil man nei deuh ka tuah thei a si ahcun khuimi sawn ka hril ding ka thei lo. Ka thinlung kaa hnih ah a feh. Hi nunnak hi tlansan ih Khrih thawn um cu ka duh zet. Cumi cu a ṭha deuh ngaingai. Sikhalsehla ka nun hrih ding cu nan hrangah a rak ṭul zet fawn. Cumi cu fiang tein ka theih ruangah ka nung hrih ko ding. Zumnak sungah nan ṭhansohnak le nan lungawinak kha a lo betbawmtu si dingah nan hnenah ka nung rei hrih ding a si. Cuticun nan hnen ih ka ra thlen sal tikah Khrih Jesuh thawn nan nunnak cu a pehzom awk ruangah keimah parah hmaihngalnak tampi nan nei ding. Atu lai ah a thupimi cu Khrih Thuthang ṭha ih duhdan vekin nan nuncan cu si thei sehla, cuticun ka ra lo ton thei ah siseh, ton thei lo khalah siseh, tumtahmi pakhat nei in fek tein nan ding ih Thuthang ṭha hrangah hmunkhat ah thinlung rual tein ral nan do tlang ti kha ka thei ding a si. Nan ral pawl kha ṭih hlah uh, ralṭha zetin um uh. Cumi cun annih an sung ding ih nannih nehtu nan si ding ti kha a langter ding. Ziangahtile nehnak a lo petu cu Pathian a si. Khrih nan zumnak lawngah si loin amah ih hrang nan tuarnak khalah covo zemmi nan si hi mi vannei nan si. Curuangah atu cun raldonak sungah ka hnenah nan tel thei ve ding. Cumi ral cu kan dung khalah ka rak do zo ti nan hmu ih atu khalah nan theih vekin ka do rero lai a si. Filipi bung 2. Khrih tangdornak le a maksaknak. Khrih thawn nan pehzom awknak ruangah nan nunnak a hnget cuang ih a duhdawtnak in nan hna a lo ngamter. Thlarau thawn pawlkomnak nan nei ih pakhat le pakhat parah zaangfah lainatnak nan nei a si lo maw? Cuti asile hitiin ka lo forh duh: nan ruahnak hmunkhat seh. Duhdawtnak khalah pakhat le pakhat duhdaw aw ton uh. Nan thinlung le nan tummi khal bangrep aw sehla, cuticun lungawinak ka neihmi hi nan kimter sinsin ding a si. Mi nahsuahnak nei in mah ih zawn lawng ruat ih mah ih hminṭhatnak lawng hawl in zianghman tuah hlah uh. Pakhat le pakhat tangdor awk tonnak thinlung nei uhla, midang hnakin ka ṭha deuh tiah ziangtik hmanah ruat aw hlah uh. Nanmah duhnak lawng si loin midang in an hrangah a thupi bik ih an ruahmi kha a hmuhzia thiam ve uh. Nan thinlung putdan cu Khrih Jesuh ih thinlung putdan vekin siseh. Khrih cu Pathian sinak a nei ringring, asinain Pathian bang dingah hramhram in a tum dah lo. Cu ai-ah amah ih lungtho tein a sinak hmuahhmuah a taansan ih hnen-um sinak la tahratin minung ah a cang ih minung pianzia in a piang. Tangdornak thinlung a nei ih Pathian thu thlun in thinglamtah thihnak tiangin a tuar. Curuangah a sang bik hmunah Pathian in a cawisang ih hmin hmuahhmuah lakih cungnung bik hmin a pek. Cuti a si ruangah Jesuh hmin upatnak pekin vancung ih a ummi hmuahhmuah in siseh, leitlun le leihnuai ih a ummi hmuahhmuah khal in siseh, an khuk an bil ding ih Jesuh Khrih cu Bawi a si, tiah Pa Pathian sunlawinak ah an zate in an phuang ding. Arsi bangin tleu uh. Curuangah ka duhdawtmi ka rual le uh, nan hnen ka um lai ih ka thu nan thlun ringring vekin le cuhnak hmanin a thupi sawnmi cu nan hnen ih ka um lo caan khalah ka thu nan thlun ding hi a si. Rundamnak famkim nan ngahnak dingah ṭihzah le ṭhiaphah in ṭuan rero uh. Ziangahtile amah ih tumtahmi duh dingah le nan tuahsuak dingah Pathian cu nan sungah hna a ṭuan a si. Ziang nan tuah khalah phunzai rero lo le el aw rero loin tuah uh. Cuticun hi leilung tlun mi ṭha lo le misual pawl lakih a ummi nannih hi a famkimmi Pathian faate mawh nei lo le mithiang ah nan cang ding. Van ih arsi tleu bangin leilung mi lakah tleu uh. Nunnak thu nan phuan lai ah hin cubangtuk in tleu uh. Cuticun Khrih ni ah hmaihngalnak ka nei ding ih ka hnaṭuannak le teimak ka suahnak pawl hmuahhmuah hi a lak an si lo ti a langter ding. Thahnak tuar in ka nunnak thisen hi nan zumnak Pathian hnen ih thawinak bangin nan pekmi parah toih a va si khalle, cumi cu ka lungawinak a si ko ding ih nan zate in cuih ka lungawinak cu ṭawm ka lo duh hai a si. Cuvek thotho in nannih khal in nan lungawinak cu in ṭawm ve uh. Timote le Epafroditas. Pathian in rem a ti ahcun nan thuhla tla ka theihnak ihsin tha ka ngah ding tiah beiseinak ka neih ruangah a rei hlanah Timote nan hnenah rak thlah ka tum. Amah lawnglawng hi ka thinlung i theitu le nanmah siaherhnak taktak a neitu a si. Midang cu anmah ih hrang lawnglawng an ruat ciar ih Jesuh Khrih hrang an ruat lem lo. Anih cu ziangtluk rinsantlak a si ti cu nanmah rori in nan theihmi a si. Keimah thawn pa le fa bangin Thuthang ṭha hrangah hna kan ṭuan tlang ti kha nan hmu zo. Curuangah ka thuhla ah hin ziang bangtuk in thil a cang ding ti a fian vete in amah cu ka rak thlah ding ih keimah rori nan hnenah ka ra thleng cing thei ding, tiah Bawipa rinsannak thawn ka um. Cule kan unau Epafroditas hi nan hnenah rak thlah a ṭul tiah ka ruat. Amah cu keimah thawn hnaṭuan tlang le raldo tlang kan si ih keimah bawm dingah nan rak thlahmi a si. A nat thuhla nan rak theihmi kha a thinnuam lonak ah a cang ih nanmah ra tong ding a hngakhlap zet a si. A na ti men ding hman a si lo. Thizik ngaingai in a na, asinain Pathian in a zaangfah. Amah a zaangfah lawng si loin keimah khal i zaangfah ih ka hnen ih riahsiatnak tum sinsin a thlen dingmi ihsin i luatter. Curuangah nan hnen ih rak kuat ka duh cuangnak cu a si ih amah nan hmuh tikah nan thin a nuam sal ding ih kei khal ka riahsiatnak a cem ve ding a si. Amah cu Bawipa ih sungah kan unau a si ih lungawi aipuang tein rak cohlang uh. Amah bangtuk minung cu hmaizahnak pe uh. Ziangahtile Khrih hrang hnaṭuannak le nanmah in in pek thei lomi bomnak kha pe dingah a nunnak hman ruat loin a ṭuan ih a nunnak tiangin a cem zik a si. Filipi bung 3. Dingnak taktak. Thunetnak ih ka sim duhmi cu, u le nau pawl, Bawipa thawn nan pawlkomnak sungah nan lungawi uh. A hmaisa ih nan hnenih ka rak ngan ciami ngan sal ding cu poi ka ti lo. Thungai ti ahcun ngan sal hman hi nan hrangah a lo humhimtu a si sawn ding. Uico pawl kha ralring uh. Thil ṭha lo a tuahtu minung pawl kha ralring uh. Serh a tantu pawl kha ralring uh. Annih si loin kanmah sawn hi a dikmi serhtannak a cotu kan si. Ziangahtile Thlarau in Pathian kan bia ih kan nunnak cu Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangah lungawinak in a khat. A lenglam ih tuahmi parah zianghman rinsannak kan nei lo. Cubangtuk a lenglam thlunmi pawl rinsan duh ahcun a rinsan theitu ka si ve ko. Zozo khal in a lenglam ih thlunmi thil ka rinsan a si tiin a ruah ahcun cumi pa hnakin tam sinsin ih ruat ding sawn ka si. Zingriat ka kim ah serhtanmi ka si. Suahkehnak lam ih ti ahcun Israel miphun Benjamin hrin Hebru cit ka si. Judah daan thlun lam ti ahcun Farasi mi ka si. Cumi ah ka ṭang zet ih Khristian pawl ka hrem. Daan thlun tahratin miding si theinak lam ahcun keimah cu mawh nei lo ka si. Sikhalsehla hlawknak ih ka rak ruahmi hi bangtuk thil pawl hi atu ahcun Khrih ruangah a zate in sunnak ah ka ruat ṭheh zo. Hi thil pawl lawng an si lo, thil dang ziangtinkim khal hi ziang hmuahhmuah hnakin a sunglawi sawnmi ka Bawipa Khrih Jesuh ka theih ruangah cun sunnak pittawp ah ka ruat a si. Amah ruangah ziang hmuahhmuah cu ka hlon ṭheh. Khrih ka co theinak dingah le amah thawn tlamtling ih kan pehzom awk theinak dingah ziangzongza cu hnawmhne men ah ka ruat a si. Keimah tein dingnak ka nei nawn lo. Daan thlun tahrat ih ngahmi dingnak pawl khal ka nei nawn lo a si. Atu ih dingnak ka neihmi cu Khrih rinnak ruang ih pekmi dingnak a si. Rinnak sungin Pathian hnen ihsin kan ngahmi dingnak a si. Ka duhmi cu Khrih le a thawhsalnak ih cahnak kha tep ve sehla, a tuarnak le a thihnak khalah tel ve sehla, cutiin thihnak ihsin nunnak ah thawhter salmi si ve dingah ka ruahsanmi cu a si. Hmuitinmi panin ka tlan. Hiti ka ti tikah ka thlen tumnak hmun ka thleng zo tinak a si lo. Ka famkim zo ti khal a si lo. Khrih Jesuh in amah ih hrangah i kai ngah zo ruangah ka hrang ih a retmi zuamman co dingah hmailam ah ka nor rero a si. Ka u le ka nau pawl, cumi cu ka co ngah zo tiin ka ruat hrimhrim lo. Ka tuahmi cu pakhat lawng a si. Ka dunglam ih a luan ciami thil kha hngilhsan tahratin ka hmailam ih a ummi kha ban dingah ka dawh rero a si. Curuangah hmuitinmi lamah zuamman ngah dingin ding tein ka tlan. Cuih zuamman cu Pathian in Khrih Jesuh sung ihsin kumkhua nung dingah in run kawhnak kha a si. Thlarau lam ih pitling kannih pawl kan zate in hi bangtuk thinlung nei ciar ding kan si. Sikhalsehla mi hrekkhat in thinlung put dan dang nan neih a si ahcun, cumi cu Pathian in fiang tein nan hnenah a langter ding. Cuih hlan sung cu tuih ni tiang kan thlunmi dan thlun in hmailam ah feh tlang uhsi. U le nau pawl, ka nundan hi i cawng ringring uh. Nan zoh dingah nan mithmai ah zohṭhim ding ṭhami kan ret zo ih, cumi a thluntu pawl kha zoh ringring uh. Mi tampi cu an nundan ruangah Khrih thinglamtah ih ral ah an cang ti kha ka rak lo sim ṭheu vekin atu khalah mitthli thawn ka lo sim sal a si. Cu pawl cu hell ah an thleng ding, ziangahtile an Pathian cu an taksa duhnak lawng a si. An thil tuahmi hi zahpi tlak a si nain an hmaihngalnak ah a cang riangri. Hi leikhawvel thil pawl lawnglawng an ruat. Sikhalsehla kannih cu vancung ram minung kan si ih kanmah runtu Bawipa Jesuh Khrih vancung ihsin a rat ding kha kan hngak. Amah in a ṭawnṭai ih a thi theimi kan pumsa ruangpi hi a sunglawimi amah ih ruangpi bangtuk ah a thleng ding. Cumi tuahsuaknak dingah ziang hmuahhmuah amah ih uknak hnuai ih ret theinak cahnak huham a neihmi kha a hmang ding a si. Filipi bung 4. Thuzirhnak. Ka duhdawtmi ka u le ka nau pawl, ka lo ngai zet hai a si. Nannih cu i hnemtu nan si ih ka hmaihngalnak ka sui lukhuh khal nan si. Ka duhdawtmi unau pawl, hi bangtuk in Bawipa sungih nan nunnak ahcun hnget zetin ding ringring uh. Judea le Sintike nan hnenah zaangfah ka lo dil. Bawipa ih duhnak thlun in nan thinlung hmunkhat dingah zuam uh. Cule nang rintlak ka hnaṭuanpi, hi unau pahnihte hi rak bawm aw, ti ka lo duh ve. Ziangahtile keimah thawn hnaṭuan tlang an si. Kelmen le Pathian nunnak cabu sungih hmin khummi ka hnaṭuanpi hmuahhmuah thawn Thuthang ṭha zaiter dingah keimah thawn napi ih hnaṭuantu an si. Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring hram uh. Ka nolh sal hrih ding, nan lungawi hram uh. Mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh. Bawipa cu a ra cing ding. Ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Thla nan cam tinte in nan ṭulmi cu Pathian hnenah dil uhla lungawi aipuang tein dil uh. Cuticun minung ruah ban lomi Pathian ih daihnak in nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh ah him tein a kilkhawi ding. Thunetnak ah ka u le ka nau pawl, a ṭhami, porhtlak a simi, a taktak a simi, upattlak a simi, a dikmi, a thianghlimmi, duhnungza a simi le hminṭhatnak a petu thil pawl thawn nan thinlung cu khatter uh. Ka hnen ihsin nan ngahmi le nan zirmi vekin thlun tum uh. Ka ṭongkam in siseh, ka tuahnak in siseh, ka lo hmuhmi cu thlun uh. Cutiin daihnak in petu Pathian cu nan hnenah a um ding. Laksawng parah lungawinak. Ka zawn in ruahnak cu caan reipi hnuah nan hun langter sal ih kan Bawipa thawn kan pehzom awknak ruangah ka lung a awi ngaingai. Hiti ih ka ti tikah ka zawn in ruat nawn lo ka ti duhnak a si lo. A langternak caan nan ngah lo ruangah a si sawn. In dungtun zo a si hi, tiih ka ruah ruangah ka simmi a si fawn lo. Thungai ti ahcun ka neih zatte thawn lungkim zet ih um ding ka thiam zo. Tlasam ih nundan ka thiam ih neinung zet ih um khal ka thiam zo. Cuti ih umdan thupte cu ka zir ngah zo ruangah khuitawk hmun hmanah le ziangtik caan khalah ka pumpuar in siseh, ka rilrawng in siseh, malte ka neih ah siseh, tampi ka neih khalah siseh, thinlung nuamte ih um ka thiam zo. Cahnak i petu Khrih sungin ziangkim ka ti thei. Sikhalsehla harsatnak ka ton caan ah in rak bawm thei cu nan ti ṭha zet a si. Nanmah Filipi khuami pawl in nan theih ṭhehmi a si. Thuthang ṭha phuang in hnaṭuan ka rak thok pek hrawngah Masidonia peng ihsin ka pawh tikah i bawmtu kawhhran cu nanmah lawng nan si. Ka sunnak le ka hlawknak ah nanmah hi i theihpitu bik nan si. Thesalonika khua ih bomnak ka ṭul tikah bomnak veikhat hnak ih tam in hun kuat. Ka duhmi cu nan laksawng ngah lawng hi a si bik lo. Nan cazin sungah hlawknak um ve seh ti hi hmuh ka duh. Atu ah in pekmi hmuahhmuah ka ngah tinak ka ngan. In pekmi cu a ṭulmi hnakin a hlei tiangin in pek. Nan laksawng hmuahhmuah cu Epafroditus in i rak phurh ih atu ahcun ka poiheimi hmuahhmuah a kim ṭheh a si. Hi nan laksawng pawl cu Pathian ih lungawinak le a cohlanmi thawinak, a rim a thawmi rimhmui bangtuk an si. Cule ziang hmuahhmuah famkim in Khrih Jesuh sung ihsin ka Pathian in nan ṭulmi paoh a lo pe ding. Pathian kan Pa hnenah thangṭhat sunlawinak cu a kumkhua in um camcin seh. Amen. A netabik cibai buknak. Pathian minung pawl Khrih Jesuh ih ta a simi pumpak ciar in cibai ka lo buk. Keimah thawn a ummi Khristian unau dang pawl khal in cibai an lo buk a si. Hitawk ih a ummi Pathian minung pawl an zate in le a hleice in siangpahrang inn ih a ummi pawl in cibai an lo buk. Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh.